Kalian lihat betapa cantiknya dia. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ini aku mau ngajak kalian buat unboxing. Ini salah satu reptil yang dikirim dari mana ini? Dari mana ya? Dari Kediri, Jawa Timur, dari Kautut Madura. Thank you buat Kautut. Sekarang aku mau unboxing dulu ya. Aku nggak bakal kasih tahu isinya apa ke kalian, nanti kalian lihat sendiri aja. Semoga keadaannya sehat walafiat. Thank you juga buat kameramen aku yang baik hati. Yang sebenarnya dia nggak tahu isi paketannya apa. Thank you buat snacknya. Tenang atuh apa? Iya. Dia mulai tenang ya tuh. Ah, ih kamera mah ih kahana. Takut. Wah, aku habis jagaan tenang ya. Aman, sebagai kameramen pasti bakalan aman. Oke guys, ini aku buka. Paketannya ada di dalam. Mau? Karena kameramennya takut, kita kesini, sok liatin kesini ya. Enggak sup. Mau. Neng. Cicing mual enggak ke dia. Mual mual ai kan ke unboxing ih. Gua tuh dia. Oke guys, sorry kameramennya. Nah, ini dia Gold Albert. Ini adalah salah satu ular jenis piton, tapi hanya ada di daerah Papua dan pulau-pulau sekitarnya. Nah, ini dia, alhamdulillah ya, datang dengan selamat, sehat. Ular jenis ini itu nggak berpisah, dia itu membunuh mangsanya dengan cara melilitnya. Nah, udah gitu setelah udah mati baru dia makan. Dan karakter ular Gold Albert itu berbeda dengan ular-ular piton lainnya. Tapi kalau sama ular GTP itu hampir mirip ya guys. Dia itu mempunyai karakter yang lebih agresif atau lebih nggak bisa ditebak. Tapi aku sukanya sama Gold Albert itu dia cantik banget ya. Sungguh cantik ya kan. Dia cantik, gagah dengan kulit hitam yang bawahnya itu agak ke gold karena dia Gold Albert. Kalau yang ke putih itu namanya Black Albert. Nah, dengan motif di pinggir-pinggir rahangnya itu zigzag putih kayak gitu, dia kelihatan gagah banget kan, ya kan?
aku tuh suka banget sama dia, bukan karena, salah satunya memang karena motifnya yang cantik, indah, dan juga gagah ya. Tapi dia itu salah satu ular yang gimana ya maksudnya. Jadi kalau misalkan dia itu udah ada di tangan, dia tuh emang bakalan melekat banget gitu. Jadi kayak nggak mau lepas dari tangan kita. Itu lucu banget kan. Ya kan, lucu kan. Tapi emang kalau buat pemula ini nggak disarankan ya. Kalian nggak disarankan untuk memelihara Albert, mau itu pun gold ataupun black. Itu tidak disarankan sama sekali karena karakternya yang tidak bisa ditebak. Terkadang dia juga, bukan terkadang, tapi lebih banyak dev kandang. Oke guys, sepertinya dia butuh istirahat. Kita bakalan mandiin dia dulu, terus kita jemur sebentar, dan selanjutnya bakalan disimpan di box juga. Mungkin next nanti kalau misalkan dia makan, nanti aku bakal upload videonya saat dia makan. Salam lestari.